Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS15 op Plattdüütsch, nee, LS17 op Plattdüütsch, Entschuldigung, ik heff ja wat verstahn. Ja, so, ik heff de twee Släge hier jetzt komplett dörplöögt. Un nu will ik dat hier foort grubbern. Un zwar will ik mit Körspleten beide Feller opteken, dat ik dat eenmal nich mehr sülvst mutt. Dorto will ik mi en annern Grubber besörgen. Wenn ik denn so veel Geld heff. Ik will mi ja dissen een 6 Meter Grubber hier besörgen. Un ik hoop ja, dat dat, nee. So, giff Gas. Ik glööv dat bold nich, dat ik so veel Geld heff, aver mal sehn, sünst irgendwie Ballen verkopen oder wat. Ik weet doch noch nich, wat sik utfreet. Sünst sull ik eerst Körnermais maken, bit ik mi de leisten kann. Ik heff twee Feller mit Körnermais, de fertig sünd. Denn mutt ik bloots kieken, wo man Körnermais düer verkopen kann. Oh! Dat weer de verkehrte Taste. Ja, hett goot lopen. Wat heet goot lopen hier? Na de letzte Opteknung sünd ja nu al, glööv ik, 14 Daag vergahn. Egentlich harr ik mi ja den letzten Deel noch mal ankieken müsst. Heff ik al irgendwo vertellt, wat ik hier opseien wull? Ik weet gor nich mehr. Ik glööv, dor hau ik irgendwat rop, wat Masse Geld bringt. Bloots wat weet ik bi'n besten Willen noch nich. Gifft dat hier ok disse Goldnuggets? Wenn ik ja alle 100 heff, gifft ja 'ne Million. Harr ik ja Geld genoog. Dat is 'ne Idee. Ik glööv, wenn ik hier Plogen fertig heff, dat do ik ok eerstmal. Ik bruuk Geld. Ik speel ja op stuur un so flott geiht dat nich. Woort. So, dree Bahnen noch. Denn heff ik Bün ik an't Överleggen. De Grubber. 23.000, oh. 32.000, ah, de kann ik mi, ah, prima, prima, prima. Dat geiht. Ik bün al weer beruhigt ohne Ende. Dat geiht, dat geiht, dat geiht. Ik heff nämlich kiene Lust mehr, mit de ene gröne Seimaschien hier togangen. Dor heff ik Ik glööv, dor bün ik fertig. De Kante hooch, dor mutt ik nich mehr hooch, wa? Na ja, nee, dat is ok schietegal. Denn fohr ik mi nämlich mit de 3 Meter Grubber, nee, mit de 6 Meter Grubber 'ne Tour in. Un denn koop ik mi noch de 6 Meter Seimaschine dorto un denn kann de Hölper hier völlig umsünst arbeiden. De süht von mi kien Pennig. So. Tanken mutt ik ok nödig. Ik heff nix mehr. Nich mehr veel. 64 Liter noch. So. Dat weer de. Halleluja. Mal kieken, of ik den Hoff noch weer finn. Ja. De ene Grubber dor, de verschüür ik. Wo lett dat hier? Noch enger geiht doch nich hier, wa? Ah, bietje wieder röver hier. So, rünner. Un afhocken. Un du kummst mit na 'n Händler, di verkoop ik. Glööv zwar nich, dat dor veel för gifft, aver Oh, ik bün ja richtig hier. Dor hebb ik egentlich noch gor nich mit arbeidt, aver nee. Kumm foort weer bi den Landmaschinenhändler, disse scheiß Musik. Hebb ik de Tinnen dor so in Beton haut. Tada. 12.000. Denn verkopen wi de doch mal. So, un jetzt. Pah! Ik wull ja weer na Grubber hen. De hett 4 Meter 80. Un de hett, de kummt her, wi hebbt 6 Meter, ne? De hett 6 Meter, genau. De wull ik hebben. De kann immer mit Hölper, de kann dor immer. Keine Erweiterung, ne? Jo. Tore. So, denn heff ik mi ja wenigstens al en beten vergröttert. Oh, de Sünnenblömen sünd noch gor nich so wiet hier, wa? Fang ik hier an? Ja, hier sünd wi dicht bi'n Haven, laat ik hier mal losleggen. In welke Richtung will ik denn grubbern? Schietegal, ik mutt eerstmal, ik fohr sowieso eerstmal. So. So, anfangen. So, ik fohr eerstmal bit hier denn so. Wo sett ik mal en Punkt? Köönt wi de utklappen? So. Dor laten kummt ok nich, kummt ok ganz goot. So, un denn jaag ik hier jetzt eerstmal poor Mal in de Runde un denn, ja. Sehn wi uns in'n nächsten Deel. Un wenn jo weer fraagt, wat denn kummt, denn, ja, mööt jo den sülvigen eenfach ankieken. Ik wünsch jo wat, bit dorhen. Winke.